Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв пулатех. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе шавлӑн, ял-хула урамӗсенче ватти-вӗтти пӗрле пухӑнса мар. Ҫаплипех пысӑк йышпа, чыслӑн, асра юлмалла. Анчах компьютер е ытти мелпе интернета тухса. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне республикӑри театрсем, библиотекӑсем, куракансем валли онлайн-куравсем, аудиокалавсем, постановкӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин наци библиотеки, сӑмахран, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнӑ кӗнекесене пӗрле пуҫтарнӑ. Унта чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ 856 кӑларӑм. Виртуаллӑ курав та ӗҫлет. Чӑваш артисчӗсен сассипе ҫыртарнӑ вӑрҫӑ хайлавӗсем те кӑсӑклӑ пулассине калаҫҫӗ библиотекӑра ӗҫлекенсем. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшпе 9-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗ хӑйӗн сайтне видеопа ҫырса илнӗ концерта вырнаҫтарӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне хатӗрленӗ программӑпа артистсем пуш уйӑхӗнче шкул ачисене паллаштарнӑ. Пурте пӗлекен, вӑрҫӑ ҫулӗсенчи чи илемлӗ юрӑсем аслисемпе танах кӗҫӗн класри шкул ачисене те тыткӑнланӑ. Кӑҫал ҫак уява уйрӑмах анлӑн паллӑ тума палӑртнине кура концерта та ҫӳллӗ шайра ирттерес тенӗ. Анчах паянхи лару-тӑру уйрӑм йӗркене пӑхӑнма хистет. Ҫавӑнпа халӑха интернетри курав залне чӗнме тивет. Чӗвӗлле юрлани ҫав мӗнле каламалла, туйӑмӗсем унта курӑнаҫҫӗ, сисӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна кӑтартма интернетпа намӑс мар пуль тетпӗр. Пысӑк концерт пулмаллаччӗ. Мӗншӗн тесен вӑл концертпа пирӗн Тольятти хулинче, Тольяттинчи площадьре кӑтартмаллаччӗ. Эпир малтан ҫак республика 100 ҫул тултарнӑ ячӗпе Тольятти хулине кайнӑччӗ те, вӗсене питӗ килӗшнӗ пирӗн артистсем. Вара вӗсем пире чӗнчӗҫ, 9-мӗш майра килейместӗр-и тесе. Эпир каларӑмӑр, пыратпӑр унта та кӑтартатпӑр тесе. Ну, пулса тухаймарӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ «Эпир астӑватпӑр, эпир мӑнаҫланатпӑр» онлайн-рубрика пуҫарса ярӗ. Слайд-шоу меслечӗпе куракансене сцена ҫинче ҫеҫ мар, вӑрҫӑ хирӗнче те тарӑн йӗр хӑварнӑ ветеран-артистсен галерейипе паллаштарӗҫ. Ял-хуласенчи культура учрежденийӗсем те Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илме яланхилле тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Катькасри библиотека ертӳҫи Анжелика Угарова, сӑмахран, ачасене тӗрлӗ пултарулӑх конкурсне хутшӑнма сӗнет. Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗншӗн пысӑк уяв шутланать. Ытти ҫулсенче эпир ачасемпе район конкурсӗсене тухса ҫӳренӗ пулсассӑн кӑҫалхи ҫул уйрӑм лару-тӑрӑва пула эпир ачасемпе интернет урлӑ ӗҫлетпӗр. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа вулакансемпе эпир сӑвӑсен тата ӳкерчӗксен конкурсӗсене ирттерме палӑртрӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем килте хӑйсене килӗшекен сӑвӑсене видео ҫине ҫырса Контактри Катькас ял библиотекин ушкӑнне лартса вырнаҫтарӗҫ. Эпир вӗсенчен ӗҫсене кӗтетпӗр, пурне те хастар пулма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ кунне халалласа библиотекӑра Пуҫ таятпӑр манми ҫулсене ятлӑ кӗнеке куравӗ йӗркелерӗмӗр. Ҫӗршыври лару-тӑру лӑплансассӑн вулакансене эпир хамӑр библиотекӑра кӗтетпӗр. Курава тӑратнӑ кӗнекесемпе ҫывӑхрах паллашма вӗсем пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне тивӗҫлӗн кӗтсе илессинче нимӗн чухлӗ те иккӗленменнине палӑртаҫҫӗ культурӑра ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.